E wi lava ina o savale le vanu o le ato le oti. O te le fefe lava i se mea leanga. A wā o oe ta te whātasi māu. O laula au malau tō to'o e wha mā whana i nā iau. Tātou te talo. A nganga pa i ai e vai lava lo mātou mālosi. A le se anoa malawa fio. E le mawhai e mātou o na tau nuu le tini o wha moe moenga. O le nei tu la. Ma wala awina la wa fio. I lo mafuta mai a te mātou. Tai tai e la wa fio le nei porkalame. Whai wina i lo vi inga. Ia vi ia lava oe ta mapa ia. I le mafutanga mawhana ma oe ngang pa ia. I le suafo Yesu Keriso. Amen. E moe whatala whātu ilo tō pa ia mala o tō mamalu, mua revi inga i matau te sai lea lofa mare angare leo le tua, ua ia tai mailo o tō soifua malo ne yola, ia wa tātou o na whelua i le aso tofi ua ia whaopopoina i le aso lo tātou ne yola. E whapai manu watu fo i le mamalu le pa ia mane atanu sa masani fo i so tātangai mai i le whaife au ia pasati, ia olo o tuatuangia o le ala fo i leo wa tātou, mawaisi ne avanoa, ia tātou te whātase ma o i Amerika, ma le lau tele o le lalolangi, ia o le hafo i le prokalame o whātulanga ina mo le nia fiafi, ia whāwhitai i le tua, o i a mai o le nia wano i o tātou sapi ai ilo nā lofa ma lo nāanga le lei. E whātalo whātu i le pa ia ma le mamalu o sa mo i Amerika nei, ia whapena le to o tele i mamalu le kelope, o mawhai o le mafuta mai le nei tū la, whāwhitai tale. Ia tupu mai o le atunuu, ia le i tele se upu, ne te o whaitau ina fo i le nei nofo atu, ia le ngata fo i lea. Ia o le pa ia malma maru le au whai ngā rue ngata tofi le tua. Whaatai wha malo whai o le foi, ia vi ia le tua, wha manuia le tua, ia autou tiu te whai. Ia o le taimire nei, ia sa moe lau whaafonga mai, ia o ne Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo, whaafitai sua. Ma ua whaatasi nere nei tu la fiafi, ia e whaafelo atu lo to pa ia mala o to mamaru. O se mai arau tō whaafonga i le pese o saunia mo o tō te talaro i ai li tātou porkalame i le nei tū la fiafi. O se mai o lau whaafonga. Fagalilo.
E se foi le mawa e mani mani nei e le whanongo longo o upore nei pese. Ana le se noa oe, te le lai loa. E se le maa nei o le whangu mai ma le wha manatu mai o le alofa. Le matango fio le alofa. Tātou te sava vali maola ai. O upu i ore nei pese. E whawhangu e whauro tā ua ola tā puai. Le ngata foi lea. O lo tā ua ola i le lalorangi nei. O lo iai i tātou. Ai a veo upo pese mana nei a whape nei. Ia e whaile matu e whawhangu mai i a te i tā ua. E wha manatu mai. I a te oe ma. Le au ngā mare tā ua. O lo tā ua o na ola ai i le nei o langa. Ia, ma nei a le pese. Whawhtaid puni ala waa. Ma nei a upu. Whala i au o le pese. Aru taibile nei. Ia wa pese le la whawhelo ia tua i le pa ia malmamalu o mawhaio na mafuta mai ia iso se tasi lava po whea lava le tu oro e whaanongolongo mai ai ia whawhtai tele lava le whaavano i ore nei taimi ia wa whauru whale atua i le pokalai le tu ia tupea e ui lava ina whai mai e mvava mamau a o lea lofa malenga le leo le atua e fusia whatasi o mai lava tātou ono i Yesu Keriso. Mai le upo le pese whape, ia la tātou whaise wha malu stino. Io e mawhalo lo mauto au, ia ma nei fo le pese tātou te siva. Ia se tau sui le titi e fo isina whanongo longo la i pese i tama whanau a Samoa. Ia mara tā leni wala tō maua. Ia o le pese o la so ai nei, whawhelo a tino. Ia mamari, use mai a whawhelo. Introducing Richard Parker, your girl Azzy right here. You know what it is, yeah. Coming straight from down under. Come on, RP, let's show 'em how it's done. I just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Oh, tell me why. Comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. A fool that's in love with you. My heart is aching and it's broken too, babe. But
Hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped, but always knew that love is blind, that you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. I know it's for real. I wish time stays still. Ya minute wa tene le se temi o le temi wa tol minute tene le tu la e valu ya o fa nga solo pelabra tato por kala me tu sai ona masani le ne tu la o le afiafi ya o le temi le ne ya o le a tato wa sia sia tu tato matua o lo o mawai na tu popo nga tio mai o le tino ya iso se fane mai lava iso se ala la fanga ya po mauta fo i po lawa. Ya, si tia pe lava o tō i tālu sanga e mana tua o tō talo. Wana o lea tua lava. O lo i a te ia. Le vaila au sili. O vā venga mamana. E malo lo ai o tō tino mai ma pua pua ngā. Mangase ngase. O lo o tō o na ti ngā ina ai. Ia nā le mātou nei mana tu atu mo o tō e whainga tā. Ia e tātou mafuta pe lava i lea tua. Ia le taimi lea tātou te talo ai, ia wa whapea ia pe leo whaalongo, pe leo whautengi aina mai e lea tua ne te talo. Le ai, o lea tua, e iai taimi o lea tua ia te i tātou o malava. E whaunga ina fo i e lea tua i tātou tangata i lona whina ngalo. O lona whina ngalo e ui mai i le tingā, o lona whina ngalo e ui mai i le fia fia. O le lava le ui mai o le whina ngalo le tua. Whaunga ina pe lava tātou e le tua. O lo iai lava le tāua. O le whaunga ina o tau mamatou e le tua e ala i lona whina ngalo. Ia e whawhiroa i atuai i le tālofa ia vira. Ia tālofa vira su ala ulu. Ia hi Pastor Sam, hi Dad, love you guys. Ia tālofa malo lava. Ia whareni tonga. Ia great music. Ia whawhitai lava le mafuta mai le nei tu la. Na ilo le whamoe moe whapea. Ia, whaisi te talo pupu. Te talo oi te taloa. Mo le whawhitai i le tua. Ilo nā lofa. A o iai i la tau le nei lava vai taimi. I mai ma pupu ngā tino. Le ngatai lea. Le wha mai lea lo sa sao pia lava i le lano langi. Le COVID-19 fulmaleva. Tō tele fo te ngata o a fie le nei wha mai. Ia mare tō tele o atanu. Ia, tātou whamaulalo i le tua sin talo mo o tau nei taimi. Le tua mamanai lo mātou ta mapa ia o i lawa fio lava i o au le whaamaro long sili. O lau upu o le manuia a vea leo Jesu Kiriso e whaima vai la afu fō ia te i la tau. E a fua mai i rona swafa. Mana tua i la tau i le nei tu lalo mātou ta mapa ia. I le swafo Jesu Kiriso ia manuia i la tau nu o malala whanga. So se ngase lava i le nei tu la i mai tanga whaimta ia le li ia o e sila fia i la tau umalava.
I le lofo maleanga le leo lawa fio. Amene. Ia, usi mai ala tō whaafonga i le pesa le mātua i le tulafia. O oio mawhatianga kua puna ko mai o me olanga Ono sa e mawhaatutua tatalo i le atua ia mame toe whaafona usai fua o kua puna le nei o langa o senea e whaatawapa me awhai e te tali o langa a ola taga a vea lena ma mai fofo ia nganga matino o le amate ai ona e manono Amoy moe i le atua a fonso soi fua ai alo iti a pea fo i matua I uso uma oi moto tua la fale mai uu I tua Ia tali mai le tatalo fa atua tua O pua pua le nei o langa O se mea e whatamaa E awhai e te tali o lana O la tanga A vea lena ma mai fofo Ia ngana matino O le ama me hai ona e manono Senga sei aina o le ale whangaroina o tō uma I le nei o singa singa Tu atu pea e le matai pea uma e te roto I ai Ana mai o le tino o mai Puna le nei o langa o se mea e whaatamaa e awhai e te tali o langa a ola tanga a vea lena ma mai fofo ia ngana matino o le amau e ai ona e manono O pua pua le nei o langa o se mea e whaatawaa e awhai e te tali o lana a ola tanga a mea lena ma mai fofo Whawhitai i Manuia o te umana le rofa o reo le tua. Ia o e mana tua ngā ia aro ma whanau ma a ingo sa mo o lo ngā rurua I te tonu o le vaenga o le malo. O lo tautuaina I te tonu o le Army, ia o le Navy, o le Air Force. Ia, po le halawa le tūlanga ma le vaenga po le matanga ruenga o lo ngā rurua ai, te tonu fo I le Reserve. Ia, whapena o na whātasi atu le tua ma o tau. Ia, o le taimire nei, ia, o le a tātou ngā solo atu le vaenga leo le tupulanga. A tātou sā moe le nei vai tau. Ia o le taimire nei, ia wa o tō tele ia le tupulanga sā moe o lo ngā lue. Ia awa onga. O lo iei fo I la tōno so se matanga ruenga. Po whewhala I le tupulanga sā moe. Mari tamai titi sā moe. Manatua e toi fo I lava o ia I sā moe. Louta ngata Samoa I lo whanau mai. E le mawhai o na ngalo isi o tātou watunu. E tā ua fo I le wala awina o tātou e le tua.
e to tonu o lo tātou atano. Ia mare ngāru nui ai, isi nea tama i motu whatau wā. Ia ai tele me le lei o lo tupu mai ai. Ia o lo ngā lua mai i le tua, whātasi mai tātou. Ia e si ai pere vi inga mare whāwhitai ia te ia. A wālo nā lofa malo nā ngane lei. Ia usi mai ana tō whaafonga. Ia le pesere ni o la tai nātu. A tonu o lau sila fia ma manu le tinu. Ia usi mai ana whaafonga. Pese o tātou whanangolongo le nei tu la whiawhi. Ia o le taimire nei, ia wo o mai le tātou whasalonga i whaiwhi au, ia malo lava le ngā rulue. Whawhitai fo i whare tua le whautuaina o ta mai ngā ruenga. Ia whawhitai fo i wasenga o awa o mwhare tua, ia o ti a kono ma whare tua, ia o puna o ma poutu toa le e karisia, ia ma wasenga fo i mamanu i whaia onga. Whawhitai whamalo, ia Alopopo tue ma e karisia uma lava. Ngā lulu e whātasi le aveina o le ipuvai o leola. I le whawhitai i le atua. Ia, o le taimire nei, ia e mana tua o tau i ngā ruenga whita. Le ngata i le mawhauwhau, ia e ngata fo i le na. Ia o le lava o le malo lo i le taimi, ia le tau tāpena ina, ma le fuafuaina o le vai aso atoa. Ia wane a sa e tusa ma le whina ngalo le tua. Ia, le tu pāla le o le tu taulangi, ia, o le pesele ni la tai nātu mo o tau, ia, sa mai, ia, whanangolongo mai, ia, o sa ia, lea le mawai mānu, o le nei tu lafia, smai lau whawha.
humble beginnings. Samuelu.
atu lava ia te o taurunga le YouTube, le taimi, ia no lava le mai mo, ma le sila mai, ia malau whaafonga mai i runga le YouTube, ia whapena fo i runga le Facebook, ele le taimi, ia whamalo whaafutai te le lava. O le tāua i o le ola o le tangata, ai mai se lava i nā tōlea, o loo ngā lulua i te tonu o le mālo. I le whātāua ino o nā tōwala, pe au tātou tanga i mawaawa ai i le tasio i tū. E tele i o mea te tupu mai a te tātou, ngā luenga, tātou te wheo i solo lava, tātou o i paka, tātou wha mālu i le sami, ia tā whawhau atu lea vaenga, ea ai a manatu foi i le ngā luenga ro i ai i la tau nei te tonu o le mālo. E tupua e lava le anganga foi lea o le pei e wha le fia i le si taimi. Ai wha noa noa, ai misi alofa. Ono o le ngā luenga o lo la tau iai. E tu sa lava pele o i loa i la tau tātou. A tātou wa aifo i lato ngā ruenga, tau tō lava i le mālo, o le lava tali pōpua ngā mwhaingita. Le ala le Samoa, e ofo i a inga, o lo i ai i tonu o le mālo. Ia e matua i vi ia lava le tua, e tāro sanga, masi tia o tau, whaafutai o tau ngā ruenga pui pui a te i mātou, mātou te mamoe, whialae, ia o lo tau hamo pere whana e pui pui. Ia le ngata fo i lea, i la tau ia sai te tonu ua mālo lo mai, ia wa retire mai te tonu a whiau mga ruenga ne mālo, ia o ia fo i le tu o le matanga ruenga o la au wha moe moe, e to e o tonu i se taimi ia pe avala au lia fo i la tau. Ia e lema whaina ngalo o tau, ai whawhitai tele lava i la au tau ngā ruenga. Whawhitai tele i mea lava o tau whaia. Ia ilo le pesele o saunia mo o tau. Ia e ngā lea e se whai ma vai mālu o re nei tū la fiafi. Ia e whawheloa ia tuai le si whafonga o re tai au fau ma pā anga mo o tau umalava. Te tonu o re mālo, ia ma ila tau o mālolo mai. O si mai ala o tau whaafonga. I le pesele o taina atu mo o tau. Te whatalo wātu le tātou atunu, le whaafonga tāpua i mai atutuila ma Manuia, mai sio Samoa atoa i le nei aso. O le aso na nawhine Tuavao se ai ma Amerika Samoa, nisi o autoa Samoa e tauina le tau o le sautonga i le ngata o le puipuinga o le United States ma le lololangi. Ai whapena fo i masio tātou territory nei. O le nei pese taina whapitoa, e le tap span e ma mori ai o lātou o lo whaanga, mo so se toa o Samoa, i so se ta whao taua i le lololangi. Tani e le whatu masu. Tata
Taimile nei tatu whaanga solo atu I le tupale o le anniversary. Whaanga tuino anniversary I le tasi leo o di inga foi ave I le tua. Wa o le nei aso whaapitoa e whaatawaina. I urungani ia po aso whanau po afoi whauru whalenga o a aso e tāua o le whaavai ai o whengainga. Ia e whaamanatu umalava. Awa whaamamaina ia te oi ia manatua o le tasi waso whapitoa lele a matali o le mafutanga. Ia e vivia I le tua matu inatu I le tua le whafutai. Ia walo o ngarua e pia lava lo tatu te maa e whasosoa mai le aso whapopoina I taimi umalava o le aso whawhengainga. Nwhai ai o le whengainga whaavai e a te ia. Ia o le ala lea. Ia usi mai lau tō whafonga. Le pesale nei wa saunia mo o tō happy anniversary. To all of you, whaftai vi ia le tua. First time I saw your face, I knew it was true, yeah. I got down on one knee, can't you see? I'm so in love with you. Now I see you standing there at the top of the aisle. You're getting closer to me, I can see. You're in love with me. Take my hand and stay, and take it forever. God will provide, you will see, on this special day. I'll take your hand and stay, and take it forever. Our love will see us through. I promise you on this our special day. Lelo fai le uma, mai le amatanga. Le nei wai le uma, mawhawhanga. Oh, moe miti whali
special day. I'll take your hand this day and take it forever. Our love will see us through. I promise you on this our special day. My Polynesian life, such a love divine, the place where our hearts fly all night, born in me, born in me. Take my hand this day, take it forever, take it forever. God will provide it. God will provide. You will see on this special day, on this special day. I'll take your hand this day. Take my hand, girl. Take it forever. Take it forever. Our love will see us through. I promise you this our special day. Take my hand this day. Take my hand, girl, yeah. Take it forever. Take it forever. God will provide. You will see. God will provide on this special day. I'll take your hand, girl, yeah. I'll take your hand this day. Take it forever, yeah. Take it forever. Our love will see us through. I promise you on this our special day. I promise you on this our special. Ia malo whawhitai tele lava ele nei taimi ia o le te tatu tana no ma lia fo ile nei mata upu le nei pese ia ma le nei fo i vaenga le pokalame le aso le anniversary ia ese le whaatau waina ele to o telo tangata ia o isi tangata o mato ai ave lava le aso off le aso e malo lo mani ngadu wenga ia o isi fo i wale i o le lotu ia matua i ta pena le aso le o le tina martama ia awa le aso na mua o na fa maunu wai lima ma o se fe ngai ngore alofa a fa pe fe la tatou i Samoa e se fore va ai al Samoa i nei aso ai le o Samoa mai ia ese la vala manato Samoa ile aso la le fa pitoa ile anniversary ia o lesi taimi ia te iloa i tangata Samoa fa manatuina fa mai ia matio i Las Vegas ia matio Mateva ia wa luasfu lima tausanga talu o na mananofo ia tolsfu tausanga o mafutanga ia manei e uma mea na ia o isi fo i wape ia fitus full tausanga ono sumale ono ia na watua i fo i le fale o le fale ai senga ia celebrate ia toi mai fo i fale nala so ta ofi tu le epa i le manei e fo i le mata upu happy anniversary manei te le anniversary A fasa more anniversary o la so fasa more. anniversary pe o le toi ia te apole toi vai la lata i le atoanga fai atoanga o le o mafutanga pa toi vai le anniversary
A le alau whapalangi me furi le ta ua tātou o le talanga teu a tō tau sanga o. Na foi alu e whatasi le anniversary. O na alu a toa ia tama ia. Ua ala no ala no whatsau tala mea ia. Ele masani e tātou Samoa. Mana ia. Mela na tā ua le tala furi le Samoa. O le lo mana na fuata. Ia. O le fuata mana na lo. Le upu a lewa o na whai. Tau te le lopo o aina whai le upu. Tau te le... Ale o ma tātou ngātu puna. E se sa lo upu. Nanga whi o mea ia. E le i... Tailo ia oi. Pena e wa aina wha manatu e o matua. So sa wha manatu e ruta māmanu. Ma tau le i loa lava. O te le vai o wha manatu. Lenga a tātala noa e le reality. Ia, o te li wa ai fo ia o ruta māmanu tina. O atu i tua i lesi generation matua o matua rutina na o wola mai e. Ele ele i la foi le tau o le asona le fa manatu ai nei ne foi le tau o le aso i nei so le se vesili la tatu mafuta ma ne vesili so le fa manatu i le fela wa i lo sama ioi ma fatu mu la le aso le na la foi le aso o ngalo aso le ata ngalo foi ata le la e vatua i le tau o mafuta ta fe la le tangata na te mau mai le aso le o le matua le leila le anan tata la no me langa le upa le mana yo upo pese ia sa ai pino foi atu ele o se me na masani mai ai ia si o tatu tunu sa ele se me fude le fa pe ndato wola mai o fa manatu le anniversary o tamatua pe fa pena ia le o taimilani le tupulanga le o tatu ia e o fa na te o tupulanga lu fa ta ono se fulu marke ak mo le un se fulu pe o le wanga i yo e fia fa manatu sa o le valentine mo le mai asi a fati ma vai le so we no na fa manatu ori so le ia na le o fa solo ina matua pe o matua tu i marfa ngalo e pe o soia pe o solia lo tatu o mai e tunu i fafo o le o amata ona fa nga me ni e fa manatu a me la mani e le ngata fa manatu la son tu fa tasia ai ia se maftanga ale foi o fa manatu da so tau sanga na tu ua i se tasi se maftanga i to tonu ainga e se le ma nei o le lautara no mai le mata upun nei o te vai foi o welu ngai le fare maliu tele o le talanga teu tele ia ma nei fol tiu unga ma le sauninga o ainga tapen penanga a wane nei yas ia mo le na sa mo foi ia mo ye foi inisio tangata foi ia mai Hawaii wala to faia le talaino le teu le tau sanga e foi le la va ai e le lua vai so tanu ai nanga le lava fetlo tala ele se mea ta tele i tatu tunu ia mea na tonu o fa manatu o tausanga talu na maliu o fa manatu o tausanga talu o na tu fa tasia mea nei o ngari moni lava ole a tonu lava o Samoa lava i lona ia ola mai i le amatanga mai o Samoa ia ai longa sa mafau ia matua pe ai ana mafau pe ese foi sala tu aso ese le ai ese aso le ai na le me foi na ngalo i matu ai ese foi ia na tu fainga io ese foi ia na tu fainga sila i matu o pita te tara noata i te o tamatu un tolo mai ai o tangata e maro rosi le mea o le fai o le aso na so foi ana pongi every Friday and every Monday o sona a pongi tara la so sulua a tonu foi la o me va pena e mana tu ai aso na mafuta ia na fai
Ai o tele i wa ai, lo te tau tala sa oto, ia tele i wa ai, te vanga nā mātou le whānau. Ia, mauane ro whānau o mātou whānau o isia wanga mātutua. Ufta ama whai o na mawhauwhau, o na ua sui le generation, ua sui le taimi. Ia lau tatu o mai nei whafo. Mana ia, sao, ta whiu e mawhauwhau le Valentine's. Matua I whiu e whaso soa, kampane matua le mawhai lava. Ai ona o le aso e tā ua tele. Wa isi tangata fo I o I company. Wa mata o na whamanatuina. O whailau anniversary fo I aso na e ngarue ai. Ia wa watulo waso te marolo ai. Ia o lo waso whanau. O whai fo I aso te marolo ai. Fesili la. Whawhea la tangata fo I o tai toru ai tu. Ua I tai wha. E whamanatu o ma. E toia na I tangata fo I ua mariliu. O le tangata fo I le meana nofo manesi. Nofo manesi. E whamanatu o ma mei. Tasia. E tā ua tasi temini nei. Na o le tangata ngā le present. Present. Ia, mea umoitua. Ia, e mawhauwhaua ia. E whaama. Ia, aile mai whatasi e tu whatasi mane aso le. Ona e whairawa sina. Ia, fua I le. I le whengangari ai nei. I le au ngāna whanua ina. Ai, e iara teimi. Peila hoa. O te mana tua teimi o whenganga ma. Nai whawhine matonu nofu. Ia, o isi teimi a very text in ele message. Ia, o laso le nei, ia. Laso le nei, ina whamanatu ina ai, laso fori nei. O te le lopo la laso na le angai, ia. Na le tō e lava. Ai, tā ua lava na le present. Ia, o te vai e lofa foi ui se o whanau. Ia, wai whamanatu mai se o whanau e te au lisi teimi. Ia, mai ia, Manuia le anniversary. Ia dad, ia whapena. Mana ia foi le vai lo loto ia I le tatu au tilo foi te tonu o le anniversary malana. Male au mai foi tonu o le tatu nei ola. Male whamanatuina. Ai tātou I Samoa. Wai ese umalava tangata I le whataunu wino le nei aso. Peona e sau noa. Anapon. Ese le matau tio Samoa le anapon. Tele. Masani tele. Ia pia le winga na ora tala. Ona o mea ni. Whamanatu I nau aso o anniversary ma pena. Pia le iai le kālena ar tāna Samoa. Lea la pe ua o mai le nei. Au ngā tupulanga ma nei. Ia leo pe ua. Wai ai. Lea ua momono iai. Tā ua. E se tā ua. Le teo foi a whatau wa ina nei atunu. Tā ua tele I le atunu o le nei. O lesi vaenga o le tatala nuel mata upu le. Ai mai se lava asto na I masa. Pio le aso lava nei la atunu o le ana whaonga ai mo le mereta o le rest. Ma anniversary tangata. I le lava tala nua malo whara in law. Pe aisea ua malo lo tele ai Amerika I le asto na. I mana sa ele lo lotu. Tau tala sa o ta malo ia. La tunu. Maua le tama foi le ia wa aunga tango fie. O asto na I wa amata o na maistanga te mai whaiat whi au le te wino whanua. Ai malo lore a inga ato le whale. Le la whi mai tala whale ina. E o mai aso whapene. Le tupu an mata upu lea. Le vai e o mai tanga te teu lumo wharesa teu. Ia ena whanofu. Le to telo tangata. E le whaise whi au lea. Na wa tuu a whare o wha o haia mai tangata fo I whafo mai teu le lau karen sa. Whapena fo la whe mai. O wha teimina o anniversary. Ia e whapena yaso ia. Ia e a mai tangata I whafo tā pena ina le anniversary tonu o mea ai mea whapena. Ia ai ono o le atunu lava ma le lātou lava ia va ai le I aso whapea. Ia. Ai sa o le alo manatu. I le masani I Samoa. Mai le masani I Samoa. E te mani tua fui o aso nei. O aso nei e lango tele au whai pisinisi. Ngā tōnu lau. Ioe. Leanga fui o le wha moe au nei mea e o oro I aso nei.
Ia ele ngata o le alu o le tamaititi o le tamama le teini e whaatau mea ro whailon tamama no tina. Ia o le alu fo ila le tamati e kusa pele ngongofo. Ele whaipoipo. Ai whasolo atoa. Ai whasolo atoa. Ar whavalvalea a le tamama le teini i e whaatau le losa. Whaatau le ia le whatu mea muvu i e. Asa. Ia o sone e le leile e pei e sikuea ia au foi business. O te tani tonu foi. O i le influence ai le lalolangi. Ia o atu na i Samu. Nanga eu whaatasi are whamanatu wina o mea tā ua ia. E le wā le te lea o tangata e le whaapea whamanatu na e whaapea atu la ia le i roto urua. Te arofa te le ati oi. Te arofa te le ati oi. Ia e au maare na ai o vai tatu to ina malo matutua po le arto ina le iaonga o ai le lo matua le e musu fa ngale u Samoa o te alofa te le ati o si I love you la I love you yo e pe manongi le leile I love you ia masi fua rosa batu o le ase pe fa ai pe ata fai atu ia pe fula e tarabo tatu la iti fo te musu te le ata fai atu se tamai tai fo ile na vai te mi te alofa te le ati o it doesn't sound right. Yeah, it's so. Ai pe manongi le lepe atu. Love you. So. Ai pe o pisia ia matangata matutua ma. Ai te lola me mari. O nena tilo la wanga ngana Samoa. Na tangoro la I te tala noa I lau paanga po upu waso fai so ma upu e loto ngan Samoa. Ne vai le ese le ulu le lei o ngana. Sa. O pe ia so malia ia tatu I love you. I love you pe ta le fa ngaina I love you e le sa o foi. Yeah. Sa o le manatu. I know that no watato yai wa PCA tato foi le vaenga o le tu le ngana. Ia ai mana ia foi lava le famanato le ngana Samoa ia. O te alofa ia te oi. Wa mai palang ia I love you. A se tu lai le loto foi le ngana fa Samoa. O te alofa ato to ia te oi. Ile ne yaso. Ile fata waina te lo le o le Valentine's Day whangane I te tonu o mafutanga urungali. Ia le ngata ia o le ia manatua e fo ia I la tau ua whai I langi le wholanga. Ia te talai o le mafutanga. Wa o le tasi talanga teu sa o ia sa o tu wai fo I wa sa ia o le teimina o teu maliu. Ia sa tala nua I la le tama original whapea. Ia wa atore tausanga. O nofo marfa maoni. Mole ai se paanga. Fai le malana tala. Fai mai. Ia o le so. Wa atore tausanga. Talu ono fai ilangi le wholanga. Te amal tama. Te tala le oti. Ia fai mai o lan tala. Ia te milane. Ia wa o wavanoa. E mana ia. O whamanatu mai a tau le tunu o tonga. Wa iai si tama I teimi le titi anu iai tonga. I le teimi tele teimi o. No matamata e o fuilai tama ti tonga na matua onga. Fatas. E iai le anga nu na le atunu. Ma liu se si o le ainga. E te lava uli a tau sanga atua. Te le ulopo o tu mapia e uli a ele fa pe uli fo le o alo no fo fa te o fululi e pe o mea no fanga fai tele e nga I tanta tonga ina vai te e la e uli pe a belotu pe o nyani fa ta singa e fa matala me le la uli na e le tanga to le ainga le o sa maliu fa to a umana le mea a torta usanga tau tia io Tasina me ta o meu anganu. E se foi na tatu anganu. Moni. Ma nei la le temile eva vai la pese foi la so se fina. Ja. Wa tamela na so se fina. Pela fa fo el meta po te fa fango mai. Mana tu ala na o era vai tu al pese le ia. Na na tai na tu la se me le ma. Se tau fa malo no le titi mai la no tatu. Sao sao le ma. Sa la ula la ia se mai la fa.
talofa ya oile woso sepina oleva atasiolo uola me anaya iso mana nate au maya wanga etu mama ina fe mai wa valu se fulu ma le 5 tausanga. Ia ma le lo matua fe mai wa valu se fulu ma le 4 tausanga. E tā loso se fina wa le lei. Ia nai va aile i wa toe fo i lava pe wa toe se fulu ma le valu tausanga. Io, o le mānei o le susua upo le teimire nā. Fa mai le tala te lo tapunu. Mai to fai a tapunu, mai a fai a kulo le si lo matua i santoe ina, I love you. Ia e tali mai le toe ina. Le ai mama. O te ai taamu. Ma lo le foi lua vase e lua sode. Ia va aile, tala mali e tatu te toto e ai. Ata ai. Ai mana tua, o le au ngā ia. O le au ngā o nei tala noa. Se toi fa fangu mai ai. Tatu e va aia i le o langa o lo i ai i vai tau nei. Ese le mānei a wae. E ese fo le alunga ia o Amerika ia malana ia va ai o New Zealand. Au se tālia. Ese se umalawa tanga te wha manatuina. O le nei aso ia. Wa o le tālofa se au tanga vaia. Ia malo lava. Ia whaftai lale mafuta mai a inga. Ia tālofa Pastor Sam whaper whatonu. Ia malo lava. Ia Manuia atu le tua whaftai tele lava. Ia e au ngā ona o aso whapene. Ia lewa tātou iai. Ia wa sui foi. Ia ai aru foi iutaia. A mata foi na a o fa iutaia. Ia sau i Amerika. A o fa Amerika. Ai aru foi Samoa. Ia o fa Samoa. Ai awane ingalo. Au alawa ne ingalo. Wa e whainga tā tele o na ngalo. Ia isi mea umalawa. Ai awane ingalo o i lawa o Samoa. E alofa tele le tua ia te oi. Lofa ia te au Manuia foi laso anniversary. Ma me umalawa nei, ia ele fa pena nofo foi me ese ma nofo se tasi fa pe ia ma fo re aso. E ia ile a mata, e ile a matanga. Ia e ia fo ile taimi na fua mama wai mai ele tua ia me fa pe nei. Ia wa ole waso umalawa. E mana tua e fo ile o langa o Kerisiano. Mana tua i lava le lau anniversary maleli. Yaso uma. O na le tau sanga o te mana tua ma le aso. Au te le lole whainu mera le aso na no tu sawa i le li. Lau anniversary lai o te mana tua i le sa. Ia na whasoro solo ale yaso uma le o langa. Ma nea fo i le tue wa aia i le taimi o le whaaretanga. Tue wa aia i le taimi na ngaluia i le tua i le taimi na talia i le atua ia wo le lava ola i le olanga nei. Ia a sili e yo toi anu i le li. Ia wa waso whapene. Ia o lesi taimi. O lesi tangata ia wa tātou e whana nau mai le olanga le nei. Le lalo langi le nei. Ele i loa tātou Yesu. Tātou e whaanongo longo i whaiwhi au.
o a o ngā susa, o tātou mātua, o uso matua whawhine ma ainga. Ia i le aua o mai, ia e te ola ni lava, ia pauala al fesiri mua whai, o ina whaia oe, ia o le atua, ia o ina whaia oe, o le atua, o ilo whaola o Yesu. Ia o taimi lana, ia tate matua e lava, ia o ta mana tua lava fesiri nei, e ese le au ngā, i le toe manatu iai, ilo tātou wola. Wa e au ngā, lau whaiatu le winga le tala le au ngā. Wa ana lei fesiri nei lua, o te le iloa e ile e isi atua ia Yesu. Na tala moni lava. O na fulau te ola mai. Ia matua le e pongi sāwa lava. Ai, pe pepe lava. Ia, at whawhitai fu si o tina, ia wa o se o whaia o ngā susā. Ia si o tina ili matonu i papa sā taua. Ia, e awa, ia e sawa marasalu lima mare, ia e mase maratafolo mau tofu lesi taimi. Ia, wow. Wow. Ia faitau le tusi le fuafuanga le li. Ia faitau le tusi e Ioane. Ia na le whanongo lava. Ia e alu waso sau waso. Ia suia le o langa o le tamaititi. Ia o isi tamaiti e vavena sui le o langa i le iwa. Ia o le se fulu. Ia o isi. Ia tolu se fuma le valu. Ia o le fast fuma le lua. O le ono se fulu. Ese lava taimi o le tangata ma le atua. Ia e aisai umi e whapea. Ia wa e afo ele latu le atua wha malo si me o te sau ia te ia. Ia o wao whaatonu. Ia talanoa atu le atua ia te oe. Te whaalongo lava le sifa fonga le nao le atua. Ai ua ilo na suia oe. Wa suia oe. Wa te whai atu le aso na ualo te toa turi le altar. Te talo i le atua wha maa ngalo a wanga sala. Mo le la vaula i le olanga o le lalolanga. Lai le pepa maupo lights tanga. Nana umana uson ese mai male altar. Tu ua male lotu. Sauroa ave ese ro matapa. Ave ese si kalekti. Ai tau nuu mai lo atali i mai Alaska whai mai sole. Dad, ula tele lava o mea i le au ngā. E mana tua ela i nā le aso lea. E ese le tāua i a tiau. Nau te fia i le aso sa. Te mana tua le aso nā ve ese mai i Yesu i a tiau le ula o le inupia. Ai suia i nā o langa. O i nā tonu lava. No whaapea lau toi mai e le tamale toi ale ula mai inupia. Le aila. Sau mai la susana, sau ma sau mai ya. Po e fu na ya wo ula ma inu ava malos. Au tu i la tu au tafa. Ele ai se la ngona fale pe tafa lo ta faua. Tu mana o ye to inu wai. Pe wa le nganga fo le tua. Le bolava. Bolava ele se au nga ya tia. Ya ai te fa malos pe lava. Io ina yo uso. Ya. Olo la to tama faina ava malos io maulaula io matonga luenga fafautua la ia to luana tama bota o fileinu ai lo se upua o le upole tua tala no pele tua ia te la to ia mana ia la na o tatu tano e se so mo maule matau io o ue rutangata inu io a foi ia le taimi e le whapea. Langa i le taimi e o le melo le e tata pila i toi ngā tangata fure le samaro silin. E tūro le inu. Ma i loa. I tata e au ngā le lika i le tino. Le system. I taimi te fia e lau red wine. Ai e mea ai. Sao le. O fu inga poa le fale. Menga ki kua i ai. E au ngā. Ai le whapea la o koe fo i tua i ngā inu le mawhauwhau o le sai ei a. Au e mwhainga a iei mea ai. E mwhai o na a iei ke mi pe ngō whawhaku o le Mana ia. O fiu e tau whaamoe mata. Ia moa o le ia. E le o tangata uma. E le whapea o te whai atu. O la awesiri la. E wha le tonu ai le relationship ma le atua i le mera. Le sa faina. Yeah. Ele sa fai. Ia manino pia.
le ngai pio no fai atu wa we ye le te mi te ai la me ai ai le red wine le po le white le white wine pe na foi la te mi fai o me computer de po ya fai ya Io. Ia tas dua tolu Io. Nga. Tolu a umar 12 pe. Nga. Ona fo lenga ngana lava tu spa ia. Nga lava le waina molo manava. Nga. O le nga ia e le fa pe fa tu ia a woto toi fai le ai. No lei encourage mai tu spa ia. Nga. Overdo it. I want overdo it. La fa mai o te o nai. O fa su avai. Ai fai sine po chasi lua. Ya, fo ai lo manava fa to ale lo manava. Wana fa te fo e paulo. Io. Fa te fo e paulo. Ya nga. Ya. O le ala na nai e sa o i fetala nga na sa no nga fa ton. Ese mo le inu fo le mo mato inu le pia fo le mato i tau le ua. Ya, ese le inu le pia fo le fa pe ya tam fo le fa so. Ya so uma lava. Ai a tase sa wi pu waina po lasi pu farita mafutanga mala ainga ya mainu la waina fia le tua ya te oi e fia le li ya te oi ele o fa sa ina ele tua e fata tala fa ngai wa tauna e manam lama wa lu to lua o le yutaia te tonu fo o le tu le tanga te yutaia pi o la to le me o le pi o le vai la wanga o le waina o la tu wale ini ia tau la pe tau na fa mala lama tu ta maulu tu lua ia tu ia le tu foi malanga nu o le fo i au utaia o le inu ari utaia i le waina o le tu le malanga nu a utaia na fausia mai te tonu o ese mai ma ai kupito na fa solo mai lava le to tonu le to vine le fetalaia ia le upule le to foi ai utai fo le inu fa nga au fo le yaso le festival e au mai lava le waina o le moli maula se o fala no wa le tua peniamina o peniamina o le si tu la inga sa nga fala to la ma le fainga o le waina o ye se utai le lontina o le tu o le afo o le tua Solomona a lo ta maul Peniamina le tua Peniamina so o le tribe la le Benjamin ya e le afo la tu sa so soani le fanga la le o le wanga ai pena e luai vai ngo le tasi o waina le ya le si waina ia e o ona o le si waina o le van fa mafu ya o le tabala le na fo ne ma wo e inu ya o ona tele tangata le waina fo ya ma ne la le tofo tambala na e inu la o fana ino le ile waina e inu la vale wane le mumu a le wa uli e inu la lan pa ya ai fai nga wen ai le inu telefo ya ta sele pu temi ainga ya au te lo fai ya pe a sau ni la eva mai ama wa ma we lo tu langa lo te fefe au o te fiwa fa te fa mai la na fanu wenga inu il fale e le ma faina mai e sta malo musu te malo mata te no le masu faina e pe fefe malo ya oi le yo mata te no le masu faina o le bingo la mata pu fai mai le ai o te fa alo o te fa alo ona o e lo sana in lo ia o le Samoa au te fa alo pe ati oi e le te tau no usau ma mai ia me o te fia iai a mai i lo fale vanga na ai wata fia fatasi ai no saule ma mai ia o lana saula sau ai ia o ana fanu e fangu fo i wanga inu ia e tu wa le hotel ia e mai ma son to lua ma to eva ia e fia tele la tunu le kuka me ai fia ia a mai ai faile kuka ia te fatu i wa lava na me ai ia fia foi le tunu ai ia pela o le mane o le vaenga a fa fonga mai tato o mafuta ia inu la waina awati o nga awati o nai ia o le temile ne ia o le oi mana tua le tula se fulu le pone
Ola Fatasi Mai Marina Davis. 10 o'clock tonight, Marina Davis will come on live with us tonight. We're going to have a good talk with her about her talent. She will share the difference between two words that you guys are going to be surprised to hear about it. Hey, tau fai tongi e lesi tu ma lesi tu. Ai sa o lele manatu pe atato wharango longo ina ne la fiafi. Ile e se sengo upu ne e lua. Ai whai loa atu le teimi e tau nuu mai ia Marina Davis pe a live mai au se talia. Ia o le teimi le nei, ia wa se fulu mani lua minuta te anele tu la e iwa. O la whaasolo tato po kala me i peso le nei po i aso whanau. Whamanuia le tua i au tu aso whanau. Umalawa whamanatuina. Ia o nei las whareile. I taso o se atu nuu. Ia o nei fo i las tofi a te mātou. I se o mātou atu nuu. Ia o aso whanau o ilu mātu. Ia o tai au le aso sāsunga fua. Ia ma aso whanau o tua nai o le nei vai aso. Whamanuia le tua i au tu aso whanau. O se mai ala au tu whafonga. Manuia me ume na te pai pa a so so ina mai ele tua.
go. Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. So, waru ole aso vivila ole lau kakau umamalu ro. Se mapumai loa ile vai so loa se ia ufa malu I lo kingo. O pisa o ke fa apuro. Leanga ole bisele ngei e fo. Fai pe lava au fika ile música magede low. Fiafi eisi na tana ne se I whainua atu le paia ma mamanu le tato au mafuta. E le ngā tia me manino ma me le lei. E ile tasi leo ta mai taisa mafuta mai le tato live nei. O le suafa. O moli. O moli. Moli o tonu. O moli. Le ta mai tai lea. Ia e mamoli atua ia te o tō umalava le whaetetanga. Whaetete. I le tamaitai lea, nei te iwa se ai o tau le muli I le tapo inga, ia ma whase se na ai au tau page, uma I tono Facebook, ia ma vai uma lava mena o tau olo ia I le o tau wata, ia ma mea uma whapena, ia pui a whapea olo o tau mafuta ma le tamaitai lea, ia e whailoa tua ia ti o tau whaitete, o moli tonu. Ia mori tonu. Ia whaitete le mamaru. Le ai whatasi mai le tatou mafutanga le neitu la. E leo se sa mo le teine. Ia o lala na e whailoa tu ele topa ia malo uto mamaru. Ia e rea o ia la puata mawhainga. Ana ona whamanata tu lava. Ona na a fia e fo I lau. Ia lau page I le ma e sa whaawo whatasi mai lau page. Ia ai muli foi maua I le ata. Ia sa fa le tonu e foi le tele o me personal ia sa fa pena ona ave ese mai e tamai taile nei ia ma share tu tangata ia sa to e maua mai ia ai le ave ese la mo mate le to friend wo poloka ia wo talu no poloka ina ia wo le leia lava na page ia ma le house of prayer wo ma nei ia lava wo le to ini mea fa le lalo langi e tupu mai ai tonu o longa penga ta fai langi ia e whailoa tua I lo tō pa ia maro o tō mamalu ia a whailava o tō mafuta marita mai tai ia ia te oe lava le tō whamar whautanga ai nā ona whailoa tu lava ia o le taimere nei o le atatu sāwari vani leo I le upu mai le tua mo I tātou e taita ina ai le tātou waso whai mai le salamo se lauli masfulu o le whai upu e ono e whapea ia vivi ia tuia I le alii, o mea uma lava e manava, ia o tau vivi ia tu I le alii. O le matua e whaauru tala iai, o mea uma lava e manava. All that has breath, praise the Lord. O nei whautanga mai salamo le se lau fast fuma leono I le se lau limas fulu. O salamo nei o lo iai le upu e tā ua, aleluia, ia vi ia le li.
A wai I uma iei pese I le aleluia. Ma o se mea e tā ua lea I le whai ua e fo I o tustu singa le salamo. O le lui I le tangata e whaapea. O na mana tua pea. Le vi inga o le tua I lona laulau whaiva. O le are me tā ua lea. O le anganga o le tua e ngā lue pea lava e te tau o na whaailoa. Ngā luenga le tua o lo whaia I te tonu I a te oe. Mai e tau tala ma le whamaoni. Whaailoa ma le anga malu. Whaailoa fo I le alofa. Se vali ma le laufafonga o fia fia. Whamai o le salamo o pese fia fia I o le tangata e hei fo I o le sivaloa. E pati patia fo I le suafo le li. Ai o le whatinonga ato o le salamo malona whaitau tunga e te tono lo tatou nei ola. Ia vi ia pia lava le li. O wale nganga pa ia I le whaamalingi mai o le ua. O le alofa ma le anga le lei mai a te ia. O wa o le atua lava ia manuia o ia tātou vi inga. O le manuia o lo ta ua fe mai o le whaamanuianga o le blessing e tu ina atu I le atua. O le vi inga e te tau wai. A le tu stala le salamo malana ia whaailoa mai. Po o whea lava e te iai. O le ale taimi o le tu wasu. A o le tu po. Vi I pea I le li. O wa le ola lo te tonu I a te oe. O le ola na whaia le atua e te vi I atu wai I a te ia. Wasila fia le atua. Le mea te tau. Ona tātou ona whaia. Wasila fia le atua. Ma whaatino le atua o lo nā lofa te tonu I a te tātou. Le anganga pa ia I le mafuta mai. O nei vai tau. Tātou te sāwa le wari pē I lo nā lofa ma lo nanga le lei. O lau tau tau I lo na suafa. O lau tala noa I lo na suafa. O le talo I le tasi I le tasi. Whamana tuina o soifua o ainga. O ola ua leilo loa. O ola fo I ua mali liu. Whamai o le tasi le nao le vaenga e te vivi atua I pēr I le tua. In a way, the book of Psalms is parallels with our lives. As we continue our journey in this life, it begins with the presenting of our soul and our spirit in worshiping of our God, the one and only true God. Yes, Jesus Christ is the way, the truth, and the life. The way to life and the way to death, it was all through Jesus Christ. If we choose God's way to live, we receive life. Not what the world is offered. The world gives what the world gives. But what God gives is blessings to you and to me. Joy comes in the morning. Yes, grief does come to us well. It's part of our humanity. But our life has been resurrected because of Jesus Christ himself. Through it all, God is at our side, guiding, encouraging, comforting, and caring for each one of us. As the wise and the faithful person lives draw near, we must come to God near with open hearts and open minds. Listen and receive what he has to say, knowing that he will not cause any harm in our lives. But God loves us. Be still, knowing that he is God. We are symbolic of love. We are symbolic of mouthpiece. We are earpiece. We are symbolic of resurrecting King. As we walk on this earth, put a smile on our face. No worries about what yesterday has done. No worry about what tomorrow King comes. Whatever God brings into your lives, praise the Lord. But everything else is surrounding you. Even the dogs are praising God. Even the chickens are crying out. All the animals with life that is in it, they are praising God in their own day and their own turn.
God is leading us to the way and give us the direction where to go. Yes, it might be hard at a time, but that time, that's the path to freedom. Unclog what is in our mind. Whatever is clouded in our mind, let it all go. Let's go to the Lord with our hallelujah. Praise His name, for He is God. Remember, keep God in the first place and watch what He can do. He will take you to places that you would never experience before. God has restored stronghold for you. Whatever you ask in the name of Jesus, He will give, and freely as He does. In Jesus' mighty name, we love you all. Amen. Tātou talo. Le tua mamana lo mātou tamā pa ia wa tanu mai o re nei por kalami i le si oi o re wha moemoenga. Le le ia wha aftai lo mafu tamai. Upu le ato toa ma le ngalue le ato toa le le ie o i la u fio le wha atoanga o le nei wha moemoe. Wha aftai pa anga o mawhai o le mafu tamai mai la to le a mafu tamai se taimi o i luma. Ai ala wha ua wina pera mātou nei por kalami i se tu la lo mua mua wha tasi mai la u fio. I le suafo Yesu Kiriso. Amen. Marina Davis at 10 o'clock. We see you again. Thank you for joining us. Yesu